Сӑхӑт пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Машина хыҫҫӑн машина ҫула тухать. Чӑваш Енрен мобилизациленнисем хатӗрленекен центрсене республикӑран пулӑшу ӑсатаҫҫӗ. Раҫҫейре хӑтлӑ хула тӑрӑмне йӗркелесси проектсен конкурсӗ пырать. Республика чысне Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр, Ҫӗмӗрле хулисем хӳтӗлеме хатӗрленеҫҫӗ. Республикӑра профи 21 конкурс иртет. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче тӑрӑшакан пресс-служба ӗҫченӗсем унта хастар хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Республикин ҫитес ҫулхи бюджечӗн тупӑшӗ 77 миллиард тенкӗ ытла пулӗ. Ҫав шутра хамӑрӑн тупӑш 42 миллиард тенке яхӑн. Тӑкаксем 80 миллиард тенкӗ ытларах. Ун ҫинчен Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче финанс министрӗ Михаил Ноздряков каласа пачӗ. Бюджет проектне хатӗрленӗ чухне консервативлӑ курӑма тӗпе хунӑ, анчах вӑл та палӑртнӑ проектсене ӗҫе кӗртме кӑна мар, ҫав вӑхӑтрах бюджет шучӗпе тӳрре кӑлармалли ҫӗнӗ ҫул-йӗрсене пурнӑҫлама та май парать. Раҫҫей Федерацийӗн Правительстви тунӑ йышӑнусене кура республика бюджечӗ улшӑнма та пултарать. Тӳрлетӳсем кӗртесси паллӑ, терӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Хушма укҫа кӗни те пысӑк пулӑшу пама пултарасса шаннине пӗлтерчӗ Чӑваш Ен финанс министрӗ Михаил Ноздряков. Тӗслӗхрен, республика экономикипе социаллӑ тытӑмне аталантаракан уйрӑм программа, коммуналлӑ хуҫалӑхпа пурӑнмалли ҫурт-йӗре ҫӗнетессипе ӗҫлекен фонд, концесси килӗшӗвӗсем. Вӗсем республика хыснине темиҫешер миллиард тенкӗ укҫа кӗртме пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енӗн экономикине аталантарма, социаллӑ пурнӑҫне лайӑхлатма май парӗҫ. Ҫитес ҫул вӗрентӳ тытӑмне 22 миллиард тенкӗ ытла, социаллӑ политикӑна пурнӑҫлама 19 миллиард тенкӗ, экономикӑна аталантарма 14 миллиард тенкӗ ытла уйӑрма палӑртнӑ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хушӑвӗсене пурнӑҫлама самай укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ачасене, аслӑ ӑрурисене, сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пурне те шута илнӗ. Республикӑри Министрсен Кабинечӗ ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджет документне ырларӗ. Ӑна малалла Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем тишкерӗҫ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче бюджет тытӑмӗнче вӑй хуракансен шалӑвне ӳстерме йышӑнчӗҫ. 2023 ҫулта ҫак тӗллеве пурнӑҫлама республика хыснинче 28 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Тепӗр ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнчен Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн бюджет тытӑмӗнче вӑй хуракансен шалӑвне 7% ҫурӑ ӳстерме палӑртнӑ. Спортра тӑрӑшакансене те хавхалантарасшӑн. Вӗсен оклачӗ 4% таран пысӑкланмалла. Чӑваш Республикин спорт министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак тытӑмра тӑрӑшакан 2539 специалист, 919 тренер 4% ытларах ӗҫ укҫи илме пултарӗ. Тулли мар мобилизаци пуҫланнӑран Чӑваш Енре пурӑнакансен сахал мар ыйту ҫуралнӑ. Вӗсене ҫар комиссариатӗнче, ӗҫлев, вӗренӳ, строительство министерствисенче тӑрӑшакансем халӑха уҫӑмлатса пачӗҫ. Мобилизациленнисене кирлӗ тумтирпе тивӗҫтереҫҫӗ-и? Ҫак ыйту чи ҫивӗччисенчен пӗри. Ҫар операцине хутшӑнма хатӗрленекенсем тата вӗсен тӑванӗсем кирлӗ япаласене хӑйсемех туянакан тӗслӗхсем те сахал мар. Республикӑри ҫар комиссарӗн ҫумӗ Сергей Сергеев каланӑ тӑрӑх, салтаксене Раҫҫей хӳтӗлев министерстви ҫар тумӗпе тата хӳтӗлев хатӗрӗсемпе кашнине тивӗҫтерӗ. Ҫавӑнпа та хушма экипировка туянма кирлӗ мар. Ятарлӑ ҫар операцине хӑйсен ирӗкӗпе хутшӑнакансем те сахал мар. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн 120-мӗш хушӑвӗпе килӗшӳллӗн мобилизациленӗ ҫынсене тата вӗсен ҫемйисене пулӑшу параҫҫӗ. Брифингра мобилизациленнисене, вӗсен ҫемйисене патшалӑх, республика шайӗнче тӗрев панине тӗслӗхсемпе ҫирӗплетрӗҫ. Пирӗн социаллӑ пулӑшу паракан организацисенче кашни ҫемьене мӗнле пулӑшу кирлӗ, ҫавӑн пек пулӑшу пама тӑрӑшатпӑр. Эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, кашни мобилизациленнӗ ҫемьен хӑйӗн ыйтӑвӗ, кашнин хӑйӗн йывӑрлӑхӗ. Ҫавӑнпа эпир кашни ҫемьене социаллӑ паспорт тӑватпӑр. Ҫак социаллӑ паспортсем тӑрӑх ҫемьене мӗн кирлӗ, ҫавӑн пек пулӑшу пама тӑрӑшатпӑр. Тӗслӗхрен каласан, пӗр ҫемье пирӗн пата хӑй ыйтупа килчӗ. Ватӑ тӑванӗ пирки тӑванне пӑхса пурӑннӑ пулнӑ. Халь пирӗн ҫак ыйтупа эпир медицина учрежденийӗсемпе пӗрле ӗҫлетпӗр. Унсӑр пуҫне ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене хваттер илме пулӑшасси пирки те калаҫрӗҫ. Ипотекӑн малтанхи тӳлевне саплаштарни те пысӑк пулӑшу. Вӑл 800 пин тенкӗпе танлашма пултарать. Анчах унпа пурӑнмалли условисене лайӑхлатма черетре тӑнисем ҫеҫ усӑ курма пултарӗҫ. Ҫемьесене тӗрев парасси тӗрлӗ енлӗ. Вӗренӳ министерстви мобилизацине лекнӗ ҫемьесене ҫапла пулӑшу парать. Шкул ачисене тӳлевсӗр икӗ хут виҫе апат ҫитереҫҫӗ. Уйӑхсерен глава стипендине паратпӑр, вӑл 2000 тенкӗ. Кашни район, хулара ача садне тӳлевсӗр ҫӳреме май пур. Ҫак эрнере республикӑра тулли мар мобилизацие вӗҫлеме палӑртнӑ. Халӗ кун пирки ятарлӑ хушу тухасса кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Андрей Шоклев, Михаил Солин. Машина хыҫҫӑн машина ҫула тухать. Чӑваш Енрен мобилизациленнисем хатӗрленекен центрсене республикӑран час-час пулӑшу каять. Черетлӗ ҫул ҫӳревре пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ентеш-салтаксен кӑмӑл-туйӑмӗ, вӗсен хатӗрленӗвӗ пирки тӗплӗнрех Алина Сусметова каласа парать. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑниччен мобилизациленнисене хатӗрлев центрӗсенче вӗрентеҫҫӗ. Ҫапӑҫу вӑрттӑнлӑхӗпе паллашнӑ чухнех салтаксене кирлӗ хатӗрпе, тумтирпе тивӗҫтермелле. Ҫапла палӑртать Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ҫак тӗллевпех Чӑваш Енри резерв фондӗнчен 100 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Хатӗрленӳ тапхӑрӗнче кирлӗ япаласене илме пуҫланӑ. Ҫакӑншӑн Чӑваш Республикин гражданла оборона тата синкерлӗ лару-тӑру патшалӑх комитечӗ яваплӑ. Ентеш-салтаксем вӑхӑтлӑх вырнаҫнӑ пунктсене пулӑшу кайма пуҫларӗ те. Черетлӗ тӗрев кӳршӗре вырнаҫнӑ хӑнӑхтару центрне ҫитрӗ. Кирлӗ хатӗр-хӗтӗре хальхинче тӑватӑ машинӑпа кӳрсе килчӗҫ. Ҫав хатӗрсен шутне ӗнтӗ кӗрет пирӗн ҫывӑрмалли михӗсем, ковриксем, ӑшӑ атӑсем, балаклавӑсем, кнопкӑллӑ телефонсем. Эпир ӗнтӗ кунта ҫак мобилизациленӗ чӑваш ачисен подразделенин командирӗсемпе калаҫасшӑн, малалла вӗсемпе ҫыхӑну тытса палӑртасшӑн. Вӗрентӳ центрӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак кунсенче ҫеҫ Улатӑр, Йӗпреҫ, Елчӗк районӗсенчен пулӑшу ҫитнӗ. Чӑваш Енри нумай район хӑйсен тӑрӑхӗсенчен мобилизациленнисене май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Кунта питӗ нумай исключительно материальная помощь. Как представители республикинчен, так и районсенчен. Глава администрации сельских поселений и хӑйсем глава администрации районсенчен. Питӗ вӑйлӑ помощь парать пирӗн валли. Паян Чӑваш Республикинчен килчӗ тӑватӑ машин, пӗтӗмпе гуманитарный помощьпа. Вӗсем япаласене паратпӑр личный состава. Пӗтӗм личный состав будет обеспечен. Ял-хулара пурӑнакансем хавхалантарнине, пулӑшнине салтаксем те туяҫҫӗ. Хатӗрленӳ центрӗнче нумай ҫамрӑкӑн кӑмӑлӗ ҫӗкленӳллӗ пулни сисӗнет. Кӑмӑлсем лайӑх, настроенипе сразу нумай шутламасӑрах сразу военкомата карӑмӑр. Хамӑрӑн долг вӗт-ха эпир армине призываться тунӑ, кайса килнӗ. Как бы арҫын, кашни арҫын ачан долги ҫак поездка парсан килмелли. Тарса шырас кӑмӑлсем килмерӗҫ, сразу чупрӑмӑр военкомата. Чӑваш халӑхӗ вот ҫав питӗ сплоченность пулса карӗ. Пурте пӗр-пӗринпе пӗриншӗн чупатпӑр, мӗн тӑватпӑр. Йывӑр вӑхӑтра кам такӑнса ӳкет, ӑна йӑтса чупатпӑр, мӗн тӑватпӑр, пулӑшатпӑр. Ун енпе вот питӗ лайӑх. Вот Чӑваш хӑй республики питӗ хӑйӗн вӑйлӑхне кӑтартрӗ халь. Владимир повестка панипе вӗрентӳ центрне килнӗ пулсан, Евгений вара хӑй ирӗкӗпе ҫак ҫула суйласа илнӗ. Ҫамрӑксене пулӑшса пымалла, вӗсен патриотизм туйӑмне вӑйлатмалла, тет 43 ҫулти усламҫӑ. Ачаранах пӗрле ӳснисене ниепле те пӑрахайманнине калать вӑл. Мобилизаци пуҫланнӑ хыҫҫӑн манӑн по возрасту кӑштах кӑна, тем более кам служил в военно-морской флотра, мӗншӗн ӑнланмарӑм, памаҫҫӗ повесткӑсем. Кун хыҫҫӑн кун киле пуҫларӗ повестка. Кӳршӗне, племяннике, тӑванси, пӗтӗм хамӑн ентешси. Пӗринчен пӗри ҫамрӑк. Ҫавӑнпа шутласа илтӗм те пӗрле кӗсемпе служить туса килетпӗр, ҫӗнтерсе килетпӗр. Укҫашӑн мар эпир унта каятпӑр. Хамӑр ҫӗршывшӑн, хамӑр ачасемшӗн сыхлама каятпӑр. Центрта кашни кун хӑй йӗркипе иртет. Чи кирли вара – хатӗрленӳ. Апатсене ҫитереҫҫӗ, кунне виҫӗ хутчен. Ҫитереҫ тӳперех. Вӗренетпӗр, хатӗрленетпӗр. Халь боевой стрельбӑсем пыма пуҫларӗҫ. Эрнере, пӗтӗм эрне автоматран переҫҫӗ, тренировкӑсем пыраҫҫӗ. Помещенинче ӑшӑ, пӗтӗмпех пур. Пока пӗтӗмпех хатӗрленмепӗр, пока ҫынсем вӗренсе пӗтермеҫҫӗ, эпир кунтан ниҫта та каймапӑр. Пӗтӗм япаласене пока илмепӗр, ниҫта та каймапӑр. Пӗтӗм ҫынсем будут обеспечены япаласем пӗтӗмпех. Спальный мешок, коврик, обувь пӗтӗмпех параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Георгий Кривошеин. Раҫҫейре хӑтлӑ хула тӑрӑмне йӗркелесси проектсен конкурсӗ пырать. Кунта пӗчӗк хуласемпе истори тӗлӗшпе пӗлтерӗшлӗ ялсем хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Республикин чысне Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр, Ҫӗмӗрле хулисем хӳтӗлеме хатӗрленеҫҫӗ. Кирек мӗнле хулара та тавралӑх хӑтлӑ та илемлӗ пулсан пурӑнма та аван. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем пӗр шухӑшлӑ пулса кану вырӑнне ҫӗнетме шутланӑ. Тӗкӗрҫӗ ращи парк палӑрмаллах улшӑнӗ. Уйрӑмах ача-пӑча канӑвне пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Кунта пӗчӗккисем валли аттракционсемпе спорт лапамӗсем тума палӑртнӑ. Уявсем, тӗрлӗ кӑсӑклӑ тӗлпулусем ирттерме пӗтӗм майсем пулӗҫ. Улатӑр хулинчи Горшенинпа Ленин урамӗсем тата революци лапамӗнчи истори пайӗсене те ҫӗнӗ сӑн кӗртӗҫ. Ҫуран ҫӳрекенсем валли ҫулсем, тавралӑха ешӗллетме, ҫуллахи кафесене хӑтлӑлатма, палӑк лартма, куравсем ирттерме ятарлӑ вырӑн тума палӑртаҫҫӗ Улатӑрта пурӑнакансем. Ҫӗмӗрле пионер организацийӗн 50 ҫулӗн ячӗпе хисепленекен паркра хӑтлӑлатмалли проектсем тӑратӗ. Кунта та кану вырӑнӗсене ҫӗнетме палӑртнӑ. Проект инвестиципе коммерциллӗ сӗнӳсене явӑҫтарма май парӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ертсе пынипе ведомствӑсен хушшинчи комисси Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр тата Ҫӗмӗрле хулисен заявкисене ырларӗ. Вӗсене 2022 ҫулхи чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен кая юлмасӑр конкурса хутшӑнма ярса памалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Милена Алексеева, Павел Иритков. Республика Пуҫлӑхӗн пуҫарӑвӗпе кӑҫалхипе иккӗмӗш хут «Профи 21» конкурс иртет. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче тӑрӑшакан пресс-служба ӗҫченӗсем унта хастар хутшӑннине палӑртмалла. Вӗсем ҫак ӑмӑртура тупӑшас тӗллевпе заявкӑсем ярса панӑ, пӗрремӗш хӑнӑхтарусене те пурнӑҫлама ӗлкӗрнӗ. Валерия Орлова Етӗрне район больницинче пресс-службӑра ӗҫлет. Унччен маларах Ҫӗпӗрте пурӑннӑ, нумаях пулмасть Чӑваш Ене куҫнӑ. Чылай ҫул тележурналистикӑра вӑй хунӑскер ҫӑмӑллӑнах ҫӗнӗ ӗҫе пуҫӑннӑ. «Профи 21» конкурс маншӑн чун уҫҫи, уҫӑ сывлӑш евӗрех тесе палӑртать вӑл. Шупашкарти медицина колледжӗнче вӑй хуракан Эмма Макарова та массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе хутшӑнассишӗн яваплӑ. Пултарулӑхри пӗрремӗш утӑмсене республикӑри пушар хуралӗн музейӗнчен пуҫланӑ. Пурнӑҫ сукмакӗ ерипен ҫак профессине те илсе ҫитернӗ. Хамӑн ӗҫе питӗ интереслӗ тесе шухӑшлатӑп, мӗншӗн тесессӗн куллен ҫӗнӗ информаципе ӗҫлетпӗр. Пирӗн патра ҫӗнӗ ӑру вӗренет. Эпир вӗсене медицина сферинче ӗҫлеме вӗрентетпӗр. Ман шутпа, питӗ пӗлтерӗшлӗ, питӗ, питӗ кӑсӑклӑ ӗҫ. Республикӑри сывлӑх сыхлав министерствин кашни учрежденийӗ социаллӑ тетелте хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа парать. Эпир ку енӗпе ҫур ҫул каяллах тӑрӑшма пуҫланӑ. Ыттисенчен малта пулма мана питӗ килӗшет, тет Эмма Макарова. Профи 21 конкурса хутшӑнакансен чи пӗрремӗш хӑнӑхтару – хӑйсемпе паллаштарса видеоӗҫ хатӗрлесси. Ӑна вӑл тивӗҫлӗ шайра йӗркелеме тӑрӑшнӑ. Мӗншӗн эпӗ Чӑваш Енре пурӑнатӑп тесе каласа памаллаччӗ пирӗн. Шухӑшласа ҫӳретӗп. Ман чуна мӗн кирли пирӗн Чӑваш Енре пӗтӗмпех пур. Вӗренес килет-и – вӗрен. Ӗҫлес кӑмӑл пур-и санӑн, хуть хӑш енӗпе те эсӗ хӑвна ху аталантарма пултаратӑн. Хамӑр республикӑрах тӗрлӗ интереслӗ вырӑнсем пур, чунпа канма пулать. Ҫавӑнпа та ман шухӑшпа, мӗн ҫук-ши пирӗн республикӑра тулли кӑмӑлпа пурӑнма? Пӗтӗмпех пур. Регион ӗҫне тимлекен центрӑн редакторӗ Галина Титарчук пӗлтӗр конкурса хутшӑнса «Бизнес ведомство тытӑмӗнчи учрежденисем» номинацире ҫӗнтернӗ. Вӑл та пурне те ҫак пултарулӑх тупӑшӑвӗнче хӑйсене тӗрӗслеме сӗнет. Галина, сӑмах май, пирӗн ӗҫтеш, Чӑваш Ен наци телекуравӗнче республика хыпарӗсен кӑларӑмне ертсе пынӑ. «Духовная жизнь» тата ытти кӑсӑклӑ программӑсем хатӗрленӗ. Здравствуйте. Меня зовут Галина Титарчук, я шеф-редактор новостей. Новости для меня – это постоянный драйв и творчество. Раштав уйӑхӗнче финал иртет. Тӗрлӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе ӗҫлекен экспертсем семинарсем йӗркелӗҫ. Ҫавӑнта та ӑсталӑха туптас, тавракурӑма анлӑлатас, малашне хӑйсем суйласа илнӗ профессире пысӑк ҫитӗнӳ тӑвас шухӑшлӑ пресс-секретарьсене, шкулта медиатытӑм енӗпе вӗренекенсене, студентсем валли йӗркеленӗ ҫак тупӑшӑва. Пысӑк экранпа тӳлевсӗр кино. Юпа уйӑхӗн 19 26-мӗшӗсенче нумай вӗренекен кӗске метрлӑ фильм курса киленчӗ. Ӑна Тюмень хулинче ирттернӗ «Ноль плюс» фестивальпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Ырӑ пуҫарӑва Чӑваш Енри цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникаци министерствипе пӗрле Чӑваш Ен наци телевиденийӗ те хапӑл туса йышӑнчӗ. Ҫавна май тӑватӑ кун тӗрлӗ фильм кӑтартрӗҫ. Юнкун Шупашкарти 47-мӗш шкулти ачасене кино тӗнчине илсе ҫитерчӗҫ. Тӑваттӑмӗш класра вӗренекенсем залра шыв сыпнӑн лараҫҫӗ. Экран ҫинче всего-то-навсего кӗске метрлӑ фильм. Ача ҫуртӗнче пурӑннӑ Петӗрпе Аня ҫемье ӑшне туйса курайман. Вӗсем асламӑшне шырама тухса каяҫҫӗ. Хӳтлӗхсӗр юлнӑ ачасем юнпа тӑван мар, ҫапах чунпа ҫывӑх ҫынна, иккӗмӗш ҫемйине тупаҫҫӗ. Пӗр хӗрарӑм вӗсене усрава илет. Мана кино питӗ килӗшрӗ. Куҫҫулӗ тухрӗ. Ачасене питӗ шеллерӗм эпӗ. Тӑлӑх ачасене пулӑшмалла. Пӗр сехет ҫурра ачасем кӗске метрлӑ ултӑ фильм курса киленчӗҫ. «Я улитка», «Здравствуй, Африка», «Кабанчик, который смотрел вдаль» тата ытти те. Кинофильмсем пурте ҫамрӑксене шухӑша яраканнисем, ырӑ ӗҫсем тума хистекеннисем, ҫемье пуянлӑхне хаклама вӗрентекеннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анна Синтоска, Георгий Кривошеин. Пӗр тӗвве пухӑнчӗ ҫак кунсенче Шупашкарта ентешсен ҫӑлтӑрлӑхӗ пӗтӗм тӗнчери фестиваль иртет. Вӑл искусствӑра ӗҫлекен, хальхи вӑхӑтра тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан ентешсене пӗрлештерет. Унта 11 артист тата пӗр оркестр хутшӑнать. Чӑваш ҫӗршывӗ Аслӑ Атӑл хӗрринче. Пӗрремӗш хавхаланӑва, вӑй-хала вӗсем ҫуралса ӳснӗ вырӑнтан, Чӑваш Енрен илнӗ. Сӑмах тӗрлӗ тӑрӑхра ӗҫлесе пурӑнакан, искусствӑра ҫитӗнӳ тӑвакан, пултарулӑхпа палӑракан ентешсем ҫинчен. Тӗрлӗ сӑлтава пула тӑван тӑрӑхран уйрӑлнӑ пулсан та чӑвашлӑх туйӑмӗ вӗсенче кунсеренех палӑрать иккен. Мана питӗ савӑнӑҫлӑ ҫакӑн йышши фестивальсем, конкурссем Чӑваш Республикинче ирттерни. Вӑл питӗ лайӑх япала. Регион тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсемпе, юлташсемпе, тус-тӑвансемпе яланах калаҫатпӑр. Телефонпа та, интернет урлӑ та халь ҫыру ҫырмалла мар. Енчен лайӑх. Фестивале виҫҫӗмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал вӑл Чӑваш Енри мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗпе пӗр килни вара уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Сирӗнпе, паллах, питӗ хитре, питӗ илемлӗ кӗвӗсене илтӗпӗр. Ҫак кӗвӗсем пирӗн Чӑваш Республикипе ҫыхӑннӑ ҫӑлтӑрсем выляни, паллах, тата ытларах савӑнтарать. Фестивальте ентешсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарнипе пӗр танах юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе кӑсӑкланакан ҫамрӑксем валли ҫавра сӗтелсемпе ӑсталӑх лаҫҫисем те ирттереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.